nota það að Þórður Gunnarsson sé með steinar geirvörtur. Klappið það fyrir að það er að keiri fram í okkur. Látið í ykkur heyra. Og við býðum eftir hann farið með afturhjólinn í hérna hlið. Þannig að við fáum tíma á hann. Pappi Pálmi fyrir á stað. Sjáu þetta allir? Það var hann næstu dottur af hjólinu. Gefðu gott klapp. Allsberið strákar.